Хицауады хӕдзармӕ Тускъаты Таймуразы разамындӕй ацыд хицауады радон ӕмбырд. Хицауады уӕнгтӕ дзырдтой экологийы, зӕххыты фарстатӕ ӕмӕ хъалонисӕн къабазы хъуыддӕгтыл. Хӕстӕгдӕр 2 мӕйы республикӕйы цӕудзысты зиутӕ. Дыгуры районы та баурӕдтой базары куыст, уымӕн ӕмӕ хъалонисӕн службӕйы хыгъды нӕ уыд. Дзӕуджыхъӕуы базарты ӕмӕ стыр дуканиты куысты фӕткыл дзырдтой хицӕнӕй. Премьеры бынаты уӕвгӕйӕ, фӕстаг хӕслӕвӕрд Тускъаты Таймуразӕн баст уыд сӕ куыст банывыл кӕнынимӕ. Фӕллойадон ӕмӕ хъалонисӕн кодексмӕ гӕсгӕ дзы хъуамӕ аиппытӕ ма уа. Йе мкусджытӕн Тускъаты Таймураз арфӕ ракодта ӕмӕ сын загъта, дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй куыд архайой.